Khuazaram kup ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. September nanga zanlei thawngchimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Matupi khuapi ah sac ralkap nih helicopter in hriamngan an rak chep. Myanmar ram ah nikhat chung lawngah Covid mizaw thar minung 70 an hmuh hna i minung pakhat a thi. Ayawadi ramṭhen chung PDF minung 19 hna cu kan tlaih hna tiah sac nih an thanh timi thawng le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Matupi khuapi ah sac ralkap nih helicopter in hriam an rak chep. Chin ramkulh Matupi peng i ummi sac 140 Battalion le Byuha hna ah sac ralkap nih helicopter pakhat Matupi khuapi ah sac ralkap nih helicopter in hriam an rak chep. Chin ramkulh Matupi peng i ummi sac 140 Battalion le Byuha Kala hna ah sac ralkap nih helicopter pakhat in September ni thum ni ah hriam le eidin an rak chep tiah theih a si. Matupi peng chungah helicopter a luh hnu ah hin khualuh chuahnak kaih pawl hna cu humhimnak an rengh tiah theih a si. Tutan helicopter nih hin cacawnnak thilri le cozah rianṭuantu thar pawl a rak phurh lai tiah nan CDM pawl nih an ngaih tuk nain zunglei thilri phur loin hriamnam tu a rak phurh tiah theih a si. Matupi peng in Nelrawn lei ah aa ṭhial dingmi pawl cu lam humhimnak ruangah atu tiang an i ṭhial kho rih lo i uknak lei pengkomh bawi anmah pumpak zong in an i ṭhial kho lo i Matupi khua i aa tapmi hna hi thlali chung an i tap cang tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Myanmar ram ah nikhat chung lawngah COVID-19 in a zawmi mizaw thar minung 70 an hmuh hna i minung pakhat a thi. Myanmar ram nikhat chung lawngah COVID-19 in a zawmi mizaw thar minung 70 an hmuh chap hna i hi an hmuhmi hna chungin hin minung pakhat zong a thi tiah sac kuttang ngandamnak zung hna nih cun September nali ni ah khan cathanh an chuah. A luanciami suimilam 24 chungah Zawtnak a ngei le ngeih lo check a simi hna hi minung 6464 an si i hi checknak hi checkmi hna chungin hin mizaw minung 70 kan hmuh hna i hi mizaw hna hi zatuak in tuak ahcun 1.08% hna an si tiah an langhter chih. COVID-19 in a zawmi mizaw thar a thih chap caah Kawlram chungah hin COVID-19 in a thaw a thi cangmi hna hi minung 19,440 an si cang. Myanmar ram pumpi ah COVID-19 in zawtnak aa chawnhmi hna hi minung tingruk le thonghleinga le zanga le sawmnga le pakua an si i hi hna chung hin damnak a hmumi hna hi minung tinga le thong sawmkua le thongthum le zasarih le 94 an si tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Ayawadi ramṭhen PDF hleikua hna cu kan tlaih hna tiah sac nih an thanh. Ayawadi ramṭhen Phiapung le Mohpin PDF chungtel minung hleikua hna cu kan tlaih hna tiah sac ralkap hna nih cun September na thum ni ah an thanh. Black Dragon Force Phiapung PDF chungtel, Mupin PDF chungtel hna cu August na 29 ni le August na 31 ni ah khan Phiapung le Yangkong ah sac ralkap hna nih an tlaih hna hi a si. Cu phu hna nih cun sac Maitel tungtel in sac zung pawl hna hi vuirup tiang bom an puah hnawh pinah dalan minung paruk hna zong an thah hna tiah sac hna nih cun an puh hna i an tlaih hna hi a si. Kan tlaihmi hna hi KNLA Battalion 7 chungah ummi an si i ABSDF le KNLA Battalion 7 hna i bawm in cawlcanghnak a ngeimi zong an si tiah sac thawngzamh hna nih cun an langhter. An puhmi hna bel nih hin sac nih an puhmi hna chungah zeihmanh elnak an ngei rih lo. Sac nih hmanthlak he an tlaihmi pawl hna hi PDF pawl si loin khuachung kahdohnak ah a cawlcangmi mino sawhsawh an si tiah tualchung kahdohnak phu i mino pakhat nih cun DVB ah a chim. Sac nih an tlaihmi hna chungin hin a thimi zong an um tiah theih a si. Kan tlaihmi hna pawl hi phungning tein a zi kan zut hna lai i kan tawlrel hna lai tiah sac lei i rian ngeitu hna nih cun an langhter chih. Yangon ramṭhen ah tlaih a tongmi chungah hin kahdohnak a tuahtu pawl hi Suipita biahalnak ah biahalnak an ngei hna tiah theih a si. Tuning Tare le Magway ramṭhen chung kahdohnak ah Pyisawṭhi minung pahnih le sac ralkap minung pali an thi. Tuning Tare ramṭhen Letit le Ṭhingchawngwah khua pawng ah nizan August nali ni zinglei suimilam 11 hrawng ah khan sac ralkap le tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung pathum an thi i minung pathum Pyisawṭhi minung pahnih an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna sin cun theih a si. Cu kahdohnak cu Myanmar tualchung hriamtlai phu le ṭangṭi phu fonh hna nih an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Cu bantukin Magway ramṭhen Apin khua pawngah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu September nali zanlei ah khan Yuanhmyo in Kimpung khua lei ah rallam sial in an kal lio ah Royal Defense Force RDF le Pakhuku ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah sac ralkap lei in minung pakhat a thi tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan le hriamhma hme hna in an kah ko hna in ṭangṭi phu fonh hna lei in aa hliammi kan um lo tiah RDF phu hna nih cun an langhter chih. Paoh peng nihnih chung kahdohnak ah ralhrang lei in minung pali an thi i an meithal pahnih zong an lak khawh. Ṭiningtar ramṭhen Paoh peng ah September na thum ni le na li ni ah tualchung hriamtlai phu le sac ralkap karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pali an thi i an meithal pahnih zong kan lak khawh tiah Naka Sette Ṭiningtari phu hna sin cun theih a si. September na thum ni ah cycle pahnih in aa chawkmi sac ralkap minung pali hna cu Flying Star PDF hna nih hin kan doh hna i sac ralkap lei in Nan Htun le Nan Htun a thi i ralbawi pakhat le sac ralkap pakhat hna cu hliam an pu i sazung ah an kalpi hna tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in September nali zanlei suimilam paruk le a cheu hrawng zongah khan Bohpin khua lei ah rallam sial in a kalmi sac ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu a simi R0 phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i an meithal pakhat zong kan lak khawh tiah ṭangṭi phu fonh hna lei nih cun an thanh. Dimosu kahdohnak ah ralhrang lei in minung pakhat a thi i an hriamnam tam ngai zong an lak khawh. Kihir ramkulh Dimosu peng ah September nali ni i a chuakmi kahdohnak ah ralhrang lei in minung pakhat a thi i an hriamnam tam ngai zong an lak khawh tiah KNDF thawngfiang thanhtu hna sin cun theih a si. September nali zinglei suimilam paruk le cheu hrawng ah Dimosu peng Nguitawng khua pawngah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu KA, KNDF Battalion ṭhe le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi i minung tam ngai hliamhma an pu tiah ṭangṭi phu fonh hna lei nih cun an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in September nali zanlei suimilam pakhat le minute 36 hrawng zongah Dimosu peng Donge Khu khua le Ṭhipoh Su khua karlak ah KA KNDF Battalion 4 B015 hna le sac ralkap karlak ah hin suimilam pahnih chung tluk kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralhrang lei hna cu a thimi le aa hliammi an tam tiah ṭangṭi phu fonh hna lei nih cun an chim. Hi bantuk in kahdohnak lei ah hin sac ralhrang lei in a thimi tu cu fiang in kan theih hna lo nain sac ralhrang lei cu a thimi le aa hliammi an tam caah hnu ah an kil ṭhan tiah an langhter. Sac ralhrang lei in a thimi le aa hliammi an tam caah Dimosu Phayusu lampi hna cu sac ralhrang pawl nih rallam an sial i nifatin ti awk in KNDF ṭangṭi phu fonh hna le sac ralkap karlak ah hin pehtlai in kahdohnak a chuak tiah KNDF thawngfiang thanhtu hna nih cun an thanh chih. Suibu ah sac ralkap motor cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pahnih a thi. Sagaing ramṭhen Suibu Mandalay lampi cungah September ni thum zinglei suimilam pariat le a cheu hrawngah khan PDF ṭangṭi phu fonh hna le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah Suibu Defense Force SBDF hna nih cun cathanh an chuah. Myan peng i a ummi khuate pawl ah sac ralhrang pawl cu an lut i mipi thongthum renglo hna cu an zaam i mipi minung 15 hna zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Myan peng i ummi khuate pawl ah sac ralkap pawl cu zan ah an luh caah khua khuanga i ummi mipi minung thongthum renglo hna cu an zaam tiah Myan peng mipi vengtu ralkap sinin cun theih a si. Sac ralhrang pawl cu Nabat khua ah September ni thum zanlei suimilam 11 zan suimilam 11 hrawng ah hin an lut i cu bantuk ṭhiamṭhiam in September ni ni zong ah khan Bukan khua ah an luh caah Maka hrawnghrang i ummi khua khua 17 hna i mipi minung 33 renglo hna cu an zaam tiah theih a si. September ni ni zan zong ah khan Mitta le Ngaye U Yua timi khua pawngah a ummi mipi minung pa 15 hna cu sac ralkap pawl nih hin an tlaih hna i thir an phorhter hna i rallam sialnak ah an i kalpi hna tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.